103. Je t'envoie ici. Maintenant, le problème de miracle, c'est ça se passe dans l'esprit. Mambo ya muujiza ile inapitikanaka roho kiroho. Je ne sais pas si vous me comprenez là-bas. Sio mnanielewa mzuri. Le problème de miracle, c'est quelque chose d'esprit. Mambo ya muujiza ya roho. Parce que c'est un domaine de surnaturel. Ni mambo moya ya yulu ya va perdre du poids. Mtu hawezi kuelewa kwamba yeye atashusha uzito. Elle peut faire des mouvements et des mouvements, elle peut manger, donc elle peut refuser de manger, mais juste avec un simple, on appelle ça un simple parole, on a perdre poids. C'est ça le miracle. Ye anaweza kujizuiza juu ya chakula, lakini na msemo tu ya bure anaweza kupoteza tena uzito. Uko na imani de perdre le poids, ya kupoteza kupunguka hapo upunguke. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus. Katika jina la Yesu. Au nom de Jésus. Kwa jina la Yesu. On est qu'on a bâti na kukonda kwa perdre poids, on est qu'on a bâti dans sa kukonda. Est-ce qu'on a ile bâti? Oui, ni mama ngapi? Amen. Rudia kumbele. Alors, j'expliquais sur ce qui concerne le problème des miracles, c'est un problème d'état d'esprit. Mambo ya muujiza yanalingana na hali ya kiroho. Et pour ce qui concerne elle, après chez elle ne commencera pas encore à ronfler. Ye alishalamuka sana tena kongoroma kushuka. Je vais ajouter deux personnes elles aussi qui ronflent, n'est pas entraînées. C'est une maladie, hein? N'oubliez pas ça. Les personnes qui ronflent. Venez, je vais payer pour vous. C'est une maladie. C'est une maladie parce que ça bloque. Amen. Amen. Jovi. Même chez une fois, ça va pas marcher. Hein? Ok. Tu manges qui, hein? 50. 70. Ça va. Ok, je vais le voir ce soir là-bas. Seigneur, merci pour leur restauration. Voici une bêtise. Et ils vont ronfler ça, après ronfler. La femme a checké une maille. C'est ça qu'on appelle un miracle. C'est ce qu'on appelle un muujiza. À chaque fois, là, comment on va bien va passer là, on va mettre la langue, on va passer dans la côte de pas l'amour. Ah, chapeau, hein. L'éternité, à l'éternité, tu es toujours le même. Comment c'est bien, mais là, il va m'allonger Chini, on va l'arracher Chini pour qu'il m'explique respiration. Personne n'a poche, parce que lui, il a un problème. La poche. Comment, quand il va voir respiratoire qui va calor pour ça, à permettre un peu
Muito purificação aqui para na ronfle. Bom, até acabou uma chumba já. Por isso, se veio das praias. L'éducateur ne voit pas seulement. Jamais tu vas. Mighty name of Jesus Christ. Jésus. En éternité, tu es toujours le même. Tu ne connais ni début ni fin. In the mighty name of Jesus Christ. Tu es celui qui est. Et on passeront. Jamais tu ne passeras. Oh, leur pouvoir tomberont en amour. Le tien est. Je veux savoir, Napenda nijue c'est quoi? nini tuko nauliza Y nini. a-t-il quelqu'un qui peut nous répondre? Kuko mtu anaweza kujibu. Oui? Parce que moi je vois l'esprit des morts, c'est pourquoi je suis en train de question. Mimi niko naona roho ya mauti toka mimi namuona. Elle monte. Panda. Monte, Panda. monte, Panda. monte. Panda. Elle monte vite. Panda là. Monte, Panda. monte. Panda. Elle monte vite. Panda là. Au nom de Jésus. Kwa jina la Yesu. Monte, Panda. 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 monte. Panda. Je t'ordonne Na kuamuru de quitter. utoke. Il y a quelque chose qui se trouve dans sa poitrine. Il faut adapter, chercher les accents. Kuko kitu kiko mefua inabidi atapiki. Laissez là. La laissez. Restez à côté d'elle. Vomit. Vomit. Tapika. Vomit. Tapika. Vomit. Tapika. Vomit. Tapika. Vomit au nom de Jésus. Kwa jina la Yesu. Elle commence à vomir. Anza kutapika. Et vous verrez, après ça, elle va s'établir. Kisha hii atakuwa mwenye kustarehe. Une fois ce truc-là, la libère, elle va Kile kitu s'établir. ukimwachia kuwashina na kuwa mwenye kustarehe. In the mighty name of Jesus Kwa Christ. jina la Yesu In the Kristo. mighty name of Kwa Jesus Christ. jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Kwa Jesus jina Christ. la Yesu Kristo. Elle vomit. Tapika. In the mighty name of Jesus Kwa Christ. jina la Yesu Kristo. In the mighty name Kwa of Jesus Christ. jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Kwa Jesus Christ. jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ. Jina la Yesu Kristo. Come on. Ale, wende. In the mighty name of Jesus Jina la Christ. Yesu Kristo. Vomit. Tapika. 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 Vomit, c'est
sans sorcier. Allez, commence à... Allez, vomis. The mighty name of Jesus Christ. Jina la Yesu Kristo. Tapika. Vomis vite. Au nom de Jésus. Kwa jina la Yesu. Vomis vite. Tapika de Jésus. Kwa jina la Yesu. Vomis. Tapika. Vomis. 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 Vomis vite. Allez, vomis au nom de Jésus. Allez, commence à vomir. Commence à vomir. Elle va vomir. Elle va vomir. Ce sont des choses qui l'a rendu aussi faible. Quand elle sera guérie. Viens, fais-moi essayer le aussi. Je vais checker ce qui ronfle encore davantage. Qui es-tu? Qui es-tu? Parle, qui es-tu? Sema wewe uko nani? Vomis. Tapika. Vomis. Tapika. Vomis. Tapika. Allez, vomis. Tapika. In the mighty name of Jesus Christ. Allez, vomis. Tapika. Vomis. Tapika. Allez, vomis. Tapika. Mubambi ataanza kwenda na roho. Mubambi naye akwe position ya tapika. Il va dégager ce qui est bien. Il va dégager ça. Il va dégager ça. C'est indépendamment de sa volonté. Je ne peux pas dire caprice. Il y a que mon moment, mais pas capter la fonction. Elle t'a piqué. L'esprit t'a moins en bio, il t'a libéré. Après le moment pour vivre, il est un peu pour la débité de chaque bloqué. Il y a quelqu'un qui a moins de pas y quoi. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui m'entend là-bas? J'ai dit, il y a moins de quoi. Je sais de quoi mon Dieu est. Après, on a dit que je t'en peux. Ma fille, donne le bébé à celui qui a ton côté. Toujours là-bas. Je vois l'alliance de mariage. Et on enlève cette alliance. Élève ta main droite. Je vais te faire rentrer chez toi. In the name of Jesus Christ. L'esprit qui est éternel, allez, manifeste-toi. Vite. Vite. Toi qui as voulu briser son mariage, elle monte. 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 Monte vite. Elle monte. Au nom de Jésus. Elle monte, monte, monte. Monte. Je t'ordonne de monter. Elle monte vite, monte. Au nom de Jésus, elle monte. Monte encore, monte. J'ai dit monte, tu vas pleurer, tu vas partir. Dans le nom puissant de Jésus, monte, je te tourmente ce soir. Bah! Vite au nom de Jésus. Bah! Tu vas rentrer et tu vas la laisser libre. Elle n'aura pas 3 jours ici, elle va rentrer chez elle. Elle dégage. Vite, maintenant, elle monte. Bah! Bah!